Siang makan nasi, kalau malam minum. Ayam, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Monggo. Doktorandus Danu Saputra. Iyo. Adik-adik. Monggo. Yo. Sito muncul, saya muncul, sapi balap. Ayo! Untuk. Monggo masuk Kali Mas Danu. Disegerakan. Ayo, Cek. Ayo, bisa das. Ayo, Cek. Kecil-kecil cabai rawit. Ya. Aduh, le salto lebih batas. Ora, bocah emang budak mano tadi? Bekostum itu salto-salto langsung joget dulu apa? Ayo, mano tadi? Ayo, bebek. Langsung salto dia. Coba kau salto, habis salto stop di sini, langsung duduk kayak ini, minta egrek. Ya? Oke? Oke? Satu lagi, satu lagi. Stop depan situ kagek duduk ya, minta egrek ya. Langsung angkat, Mas. Mabuk, mabuk. Di situ, di sini. Duduk, duduk. Nah. Egrek, Mas. Kualat. Kau mabuk kau tak repot. Salah nanya. Salah nanya. Tepanggil lagi lepak sana, eh. Kita panggil sini lagi. Angkat, Pak. Kau ni galak nian, belum mabuk lah kau sadari. Eh, rame. Oh, penontonnya ya rame. Ini acara apa ini? Acara potong burung katanya. Potong burung. Yang potong burung ini nah. Woi. Hei. Hei, hei. Hei, hei, hei. Kalau ini bapaknya potong burung pakai gergaji. Ini yang sunat, nah. Nah, namanya siapa, Dek? Diko. Hah? Ciko. Ciko. Oke. Ciko kelas berapa, Dek Ciko? Kelas 1. Kau kemarin cuma kelas 5 SMP. Oh, kalah kau. Aku sudah 3 SMP. Dek Ciko, semoga menjadi anak yang soleh soleha. Oh iya, tidak pakai soleh. Semoga jadi anak yang soleh. Patuh kepada kedua orang tua. Besok pacarnya yang cantik ya. Aku tadi lihat cewek cantik di sini mana ya? Ah, jagal itu mak wong. Ya, selamat. Semoga kagek naik lewat lagi ya. Ada. Tapi sawer yang nunggu. Eh, nak naik gigi hukum itu dah apa kuat ini. Ya, malam hari ini Singo, ada Singo, Reog Sapi Balap bersama Singo Muncul, Sido Muncul Jaya Murni. Nah, duet kolaborasi. Kolaborasi pokok. Kolaborasi. Ya. Pimpinannya Bapak Budiman. Tahu tak pimpinannya yang mana? Yang mana coba? Kau tengok di sini. Yang mana? Hah? Ah, yang ini? Bukan. Ini nah. Oh, bukan. Pak Sutris. Ya, lanjut dulu, yuk, yuk. Batanggung di matane. Siap, bro. Untuk generasi muda kita. Nah, ini wong tua ikut dolanan. Nenek ajine blas, nah, ini wong tua ikut dolanan. TK PAUD Budioyo.